Y ras wedi cychwyn. Sŵn y tren bach sydd yn rhedeg ar hyd llyn Padarn yn cyd-fynd â gwn y cychwynwr a'r rhedwyr rhyngwladol sydd wedi ymgynnull ar flaen y ras fel y bysach chi'n disgwyl. A Lenny Manadima yn cynrychioli Cymru, Lloegr, yr Alban, Gogledd Iwerddon, Ffrainc a'r Eidal. A hefyd mae yna redwyr unigol o sawl gwlad arall gan gynnwys yr Iseldiroedd, Hong Kong a'r Emiradau Arabaidd Unedig. Allan o gair ddôl â nhw, troi i'r chwith, rhedeg ar hyd y brif ffordd sydd yn mynd allan o Llanberis. Mi welwch chi gorsaf dren rheilffordd Yr Wyddfa ar y chwith mewn ychydig eiliadau. Ac yna mi fydden nhw'n rhedeg i fyny tuag at gwesty'r Victoria ac yna'n troi i'r dde ac yn rhedeg ar hyd stryd Victoria. Yn gynnar ar y blaen yn y fan yma, mae Rob Hope, ac hefyd y Ffrancwr Julian Rancon, rhif 21 yn y glas ar y chwith. Fo orffennodd yn ail y llynedd a fo oedd y cyntaf i'r copa. Yn gwneud i le tuag at y blaen wrth syml o Andy Norman, rhif 14 i glwb Lloegr neu dîm Lloegr. Mab Jeff Norman gyda llaw, enillodd y ras yn 1979 ac yna mi dro nhw rwan i fyny stryd Victoria. Mae'r redwyr i gyd yn bod wrthi ers te awr fan yn rhedeg o gwmpas y cae, cynnesu, stretcho. Mae'n yn siŵr bod y muscles i gyd i cynnesu mynd i bod digon lle. Mae'n wrthi yn rhedeg yn galad lan ar hyd y tanau. Felly, stryd Victoria, welwch chi yn y fan yna, mi ddod nhw at y grid gwarthag ac yna y prawd cyntaf i fyny all y parc, sef y tarmac serth sydd yn mynd â ni i fyny at y giat mynydd. Ac yn sicr bydd hwn yn gwahanu yr rhedwyr rhyngwladol oddi wrth y rhedwyr lleol. Ac yn gynnar, fel da chi'n gweld, Julian Rancon, mi wy'n disgwyl i weld o yn y blaen yn gorffen. Yn ail y llynedd, fel o'n i'n deud, ar enillydd llynedd oedd Ian Holmes. Mae o'n gwisgo rhif 10 heddiw yma. Alun Fawn o Gymru orffennodd yn drydydd y llynedd. Mae o'n gwisgo rhif 3. Ac yna Tim Davies orffennodd yn bedwerydd. Mae o'n gwisgo crys rhif 2. Ond rhaid ni cofio, Alun Fawn, ffefryn lleol, wedi magu yn y pentref Llanberis, trydydd llynedd, ond yn rhedeg well na erioed dwi'n meddwl, ac mae chance da iddo fo ennill y ras mae heddiw yma. Felly mae'r ras ar hyn o bryd, Steve, yn ddigon tebyg i fel oedd i llynedd, Rancon y cyntaf copa ac ati yn ail. Yndi, ond mi gath Rancon dwi'n bach o draffath dod i lawr blwyddyn diwetha. Oedd yn bell ar y blaen pan cyrraedd y copa, ond oedd yn ddim yn medru hacu ar y ffordd o lawr. Oedd yn 6 munud yn slofach nag Ian Holmes. Ian Holmes oedd yn chwechad yn top, yn ath passion i gyd a dod i fewn yn gyntaf. Mae ras o 2 hanner ydi o, i ras i fyny a ras i lawr. Y record i'r copa, 1985, Kenny Stewart yn cyrraedd y copa mewn awr, 2 funud a 29 eiliad. Sam llawer o berig i hwnna gael ei giro eleni sy'n meddwl? Y record, nac, dwi'n meddwl oedd Kenny Stewart yn rhedwr arbennig. Ond yma yna rhyw 10 dwsin sydd wedi'n torri'n glir o'r gweddill. Yr rhedwyr rhyngwladol, yr rhai sydd yn cynrychioli i gwlad, yr Eidalwyr, y Ffrancwyr. Ambell i sais a da gweld 2 Gymro, Tim Davies yn gwisgo rhif 2 ac Alun Fawn. Mi welwch chi o'n nghanol y llun. Mae o'n gwisgo rhif 3 heddiw, Alun Fawn yn y fan yna. Ond dyma'r rhai sydd ar y blaen, a dim syndod gweld Alessio Rinaldi yna, gweld Silvio Gatti yna, ond Julian Rancon, y Ffrancwr, sydd ar y blaen. Dyna chi Alun Fawn yn y fan yna. Ac yn dod i fyny am gader ellill ac yn taro'r mynydd wrth gwrs. Dwi'n siŵr os gen Rancon rhywbeth i brofi ar ôl blwyddyn diwetha lle, os di o'n di bod yn practisio ar ei redag i lawr, ond mae'n bendant yn mynd amdani ar y ffordd i fyny. Ac wrth da ni wedi clywed dro ar ôl tro, mae'r Eidalwyr, mae'r Ffrancwyr, maen nhw dda am redeg i fyny'r mynydd, ond dydyn nhw ddim cweit cystal yn dod nôl i lawr. Nac, dyn. Yn Ewrop, mae rhan fwyaf o'r rosys i fod i fyny yn unig lle. Dyn nhw'n mynd i arfer efo redag i lawr lle. Tan y 90au oedd y 5 campwriaeth y byd ar ras i fyny'n unig. Tan nath gwledydd o Brydain roed pwysau yn nhw. Ers hynny mae'r rosys i fyny ac i lawr bob yn ail flwyddyn lle. Felly, Julian Rancon, y Ffrancwr, 25 oed, awr a 6 munud a 4 eiliad ydy i amser gorau fo. Yn rhedeg yr amser yna llynedd yn cyrraedd y copa mewn 42 munud ag 8 eiliad. Ac fel oeddech chi'n deud, Steve, mae gen efo rhywbeth i'w brofi ac, wel, mae ar wyb. Mae'n falch o weld Tim yn yna'n trydydd. Dwi'n meddwl bod yn peisio hyn yn dda iawn lle. Diolch yn mynd reit fast. Mae'n reit boeth allan yma heddiw yma, so mae'r peisio yn mynd i fod yn rhan allweddol o'r pwy sy'n ennill y ras yma, dwi'n meddwl. Rhif 12, William Levitt o glwb o dîm Lloegr yn hytrach athro 9 ar 20 oed ydi o.
Mi redodd o'r llynedd a gorffan mewn awr a 7 munud 43 eiliad. Dyma chi chydig wybodaeth amdano fo. O glwb Bedford and County AC, amser i'r copa yn 44 munud a 23 eiliad y flwyddyn dwytha, a'r amser ar y diwedd awr 8 munud a 59 eiliad. Mae'r dringo cyntaf wedi wneud felly tydi Steve i fyny at wal Hebron, a rwan yn seicolegol eto mi aethon nhw godi speed i fyny holl ffordd tuag at yr wal nesa mewn ffordd o siarad, sef All Moses. Mae'r llwybr rwan yn lefel allan fel ydych chi'n gweld o'r enw gwastad fotsi. Mae'n dipyn bach o mwy wastad na mae wedi bod. Ond yn barod maen nhw wedi gwneud milltir a hanner a di codi dros 800 o droedfeddi yn barod. Ac ymhellach i lawr, ydych chi'n gweld yr rhai arafa yn cerdded i fyny yn fyna All y Parc Copa, All y Parc Rhif 164, Laura Clay yn y fyna o Leichet Man y Striders yn doset yn amlwg yn dioddef. A dyma ni Lefet. Eisiau fyny neithiwr ac o'n i'n ffeindio bod y llwybr yn lot mwy rough na be o'n i wedi disgwyl gweld o blaen. So, falle mae'n mynd i ffeithio ar amseroedd i lawr. Ac os gael ddeud, mi redwch chi fyny mewn cwta awr. O, dwi'n mynd i fyny. A dyna nhw'r gweddill. Fyny wrth ymyl cader ellill, nifer o'r heiniau newydd redeg trwy'r giat mynydd. Ac yn fwy na bodlon, efo'r pes yna, fyswn i'n feddwl. Dyma ni'n cyrraedd pont hanner ffordd sydd 1080 o droedfeddi a 2 filltir union o gair ddol. Ac felly mae Lefet wedi rhedeg y 2 filltir yna mewn cwta chwarter awr. Fe'n mynd dros chwarter awr, wrth i Julian Rancon ddod o dan y bont hefyd. Mi fydden nhw'n mynd o dan bont arall. Ymhellach ymlaen ar frig All Moses. A mi fydden nhw'n mynd trwy o dan bont Clogwyn. Mi welwch chi'r rheilffordd yr un mynd gyfochrog ar llwybr yn fyna, ac yna mae'r llwybr yn raddol godi yn fyna i fyny at caffi hanner ffordd. Mi welwch chi All Moses, y darn serth sydd yn mynd i fyny i'r chwydd, ac yn uwch ben hwnnw wedyn All Goch. 2 funud ar 15 sydd wedi mynd. Mae'r bwlch rhwng Lefet a Rancon yn cael ei gynnal. Mae'r llwybr yn eitha gwastad yn y fan yma. Mae'r gwyneb yn eitha... Diolch yn rhy arw felly, does o ddim o'r cerig mawr da chi'n ei gael efallai ar All Moses. Na, hwn ydy'r un o'r bits gorau o'r llwybr sy'n ni'n deud. Ar y bit lle ar y ffordd i lawr, maen nhw'n rili medru agor allan ac symud efo. Ac yn fan yma lot o le i pobl pasio fyd. Mae Lefet yn edrych yn cyffyrddus iawn. Oedd y wen ar ei wyneb o yma na dad o'n. A'i fam o efallai di hwnna'n tynnu lun o. Efallai, ie. Felly Lefet yn gyntaf, Rancon yn ail, ac wedyn mae yna grŵp o 3 yn cynnwys Davies, Gatti a Alessio Rinaldi. A dyma fo, William Lefet i fyny at yr pwynt hanner ffordd wrth redeg i fyny mewn 20 eiliad. Ac yr pad amseru cyntaf yn cyrraedd yna mewn 20 munud 28 eiliad. Yn sicr, mae'r bwlch yn cael bellach rhwng William Lefet a Julian Rancon wrth iddyn nhw agosau. Dod yn agosach efo pob cam at All Moses. Ac mi fydd hwnna'n gyfle o bosib i Rancon newid hynny. Ymhellach yn ôl i lawr rhai o'r rhai sydd yn diodda. Credir. A bellach mae Rancon wedi dal i fyny hefo William Lefet, a mae gennym ni ras go iawn bellach. Oes. Rwy'n dweud o blaen, sy'n o ddau heina'n cyrraedd y copa ar un pryd sy'n mhres i ar William Lefet. Mae o'n lot fastach ar y ffordd i lawr na Rancon. Ac un arall sydd o ddiddordeb i ni a byddwn ni'n wylio ydy'r rhif 487. Tegid Roberts, y cymeriad lleol o Ben y Groes, wedi seiclo yma yn gynharach. A mae o'n gymeriad Steve yn tydi. Wel, newid siarad efo Tegid cyn y ras, lle am tro gyntaf ers blynyddoedd, dwi heb seiclo yma. Mae wedi torri draddodiad, gath rwy'n cynnig lift iddo fo. O'n i'n gofyn iddo, di hynna'n mynd i ffeithio ar dyformiad i? O, o ddim yn sicr. Mae'n dweud, ar ôl mynd adra, mae'n mynd ar y feic, a mae'n ddwy awr jyst i cynnisio lawr. A dyma nhw rwan, yn cychwyn i fyny y ras anodda yn y ras. Wedi cyrraedd mewn 5 munud ar 20. Mae nhw wedi rhedeg 3 milltir a chwarter. A mae yna milltir a chwarter i fynd i'r copa. Mae bit yma hanner milltir i fyny at y pont Clogwyn, ond mae'r trac hyn yn codi 400 o droedfeddi o fewn y hanner milltir yna. Mae'n un o'r pots anodd o'r ras. William Lefet eich tynnu allan unwaith eto? Yndi wir, mae'r bwlch i weld, mae o weld yn rhedeg, mae o yn y rwtîn, mae o yn y rhythm, mae o weld yn rhedeg yn digon cyffyrddus. Rancon sydd y tu ôl iddo fo, wrth gwrs, fyna dipyn o ffordd i fynd eto. Ac ymhellach i lawr, mae Tim Davies, mae hefyd Silvio Gatti, ac hefyd mae Alessio Rinaldi, ac yna hefyd mae Mark Crosdale.
Ddoth i fewn yn hwyr iawn i'r ras yn gwisgo rhif 16 yr enillydd yn ôl y 1991 a 1992. A mae'r rhan yma o'r ras yn rhan eitha tyngedfennol. 7 munud ar 20 a bron iawn a cyrraedd copa all Moses. Dydy hynna ddim yn ddrwg na chdi. Dio, ddim yn ddrwg o gwbl na chdi. Mae 3 chwarter y dringo drosodd unwaith maen nhw'n dyn o dan pont hanner ffordd. A wedyn dim ond clogwyn coch i fynd a wedyn am y copa. A dyna chi wylod all Moses yn cael ei enwi wrth gwrs ar ôl Moses Williams. Mi oedd na gaffi yn y gwylod na flynyddoedd fawr yn ôl. Ond yna mi gafodd hwnnw i chwalu pan godwyd y caffi ar yr hanner ffordd. Dyma ni, rhif 7, Jenny Hemming, y merch lleol o Llanberis, mam Ben a Nia, ac yn rhedeg am yr eildron. Rhedeg y 1997 ac yn cwblhau'r ras mewn awr 33 munud a 48 eiliad. Ond mae'r darn yma yn darn eitha garw. Mi brofidd hwnnw ar y ffordd i lawr yn gneith. Gneith, ond mae'n bosib ysgoi hwnnw os mae rhywun yn mynd i'r ochr dde tu ôl i'r pobl na ar y llwybr. Mae'n bosib mynd am yna, mae'n rhywfaint o wair lle mae rhywun yn medru redig arno felly. Felly Lefyt yn gyntaf, Julian Rancon. Mae'n olwg ar ei wyneb am mi a weld yn diodda. Julian Rancon cyntaf i'r copa blwyddyn dwytha. Ie, dwi'n synnu bod o'n dioddau gymaint ar y ffordd i fyny lle, ond dwi'n meddwl mae'n yso ei gyrfdero. Yn ei falch o weld Tim mor agos iddo fo. Dwi'n meddwl ond mynd i gael o cyn pont clogwyn. Yndi wir, mae Tim Davies wedi cau y bwlch ar Julian Rancon a rhif 5 ar 20 Silvio Gatti, bellach yn 35 oed ac yn tu ôl iddo fo yn ffefryn i Alessio Rinaldi ac yna Mark Crosdale rhif 16. Dyna ni'r pont clogwyn, gorsaf clogwyn i'r dde. Mi fydd William Lefyt yn mynd o dan y bont, mae wedi gwneud hynny, mae o'n troi i'r dde ac o'i flaen o rwan mi welith o yr all goch. Rhif 1 yn rhedeg dros Gymru ydy Matthew Collins, yr athro daearyddiaeth o Bontypool. Mi orffennodd o yn safle rhif 39 flwyddyn dwytha. Y nod nesaf i William Lefyt fydd bwlch glas ar 2,888 o droedfeddi o ddringo o Llanberis. Dyna chi gopa all Moses ar y chwith. Mi welwch chi mwg y tren sydd yn disgwyl yng ngorsaf clogwyn ac yna yr all goch. Ac yn y cefndir mi welwch chi gopa yr carnedd 20 crib y ddisgyl. Dyma'r ferch sydd yn arwain ras y merched rhyngwladol rhif 17 ydy Christine Howard, sarjant yn yr heddlu, ac mae hi'n cynrychioli Lloegr am y tro cyntaf. Lefyt yn agosau at y darn gwastad. Mi welwch chi yr hen stabla ymhellach i fyny fanna, a dyna'n golwg cyntaf ni o'r copa. Mi fydd William Lefyt yn gweld yr olygfa yna, ac yn sicr mi fydd hynna yn codi galon o. Bydd fel yn gweld y copa a fydd gwybod bod ei fewn i gyrraedd o wan lle. Ac di ond i sbio dros i ysgwydd o gwbl, ond dwi'n meddwl sy'n hynna'n codi galon o hefyd lle. Weld faint o bwlch sgynno fo ar Rancon sy'n meddwl yn dal yn yr ail tafle. Dyma brofiad Malcolm Jones o gyrraedd Copa'r Wyddfa. Ddim yn cymryd llawer o sylw o'r tywydd, i ddweud gwir. Os mae yna rwy'n ond yna am ryw gobeithio eiliadau, a peth mwyaf i edrych allan ydy'r ymwelwyr, bobl sy'n cerdded. Mae'n gyfyn iawn yna. Mae eisiau edrych allan amdanyn nhw, os na nhw'n edrych amdana chi. I ddweud gwir, mae'n hanner ffordd na i. Dwi wedi cyrraedd, na fod jyst hwnna lai cadw a trio cael y cyflymdar i lawr. Gobeithio bydd na ddim codwm ar y ffordd. Dyna chi hyfryd Llyn Llydaw yn y cefndir yna a Llyn Glas, fel sy'ch chi gipo hwnnw wrth i William Lefyt redeg i fyny y llwybr. Yn y flwyddyn pan nath Kenny Stewart dorri'r record Steve, mi oedden nhw'n cario ymlaen i fyny llwybr yr rheilffordd. Oedden nhw'n mynd i fyny ar hyd y llwybr. Na, oedden nhw'n dilyn y reilffordd o fama i fyny at y gorsaf reilffordd a stret am y copa lle. Mae'r llwybr ma'n o anaf o wan, dipyn bach mwy troellog, ac yn anffodus mae yna lot mwy o bobl yn gerdded, so mae hynna'n effeithio arnyn nhw lle, ond dwi'n siŵr os di hynna beth sydd wedi cadw y record fel yma mae o dros y blynyddoedd lle. A dyna chi'r olygfa o'r Wyddfa, a mi welwch chi pa mor boblog ydy hi ar Gopa'r Wyddfa. Diwrnod godidog wrth gwrs i fynd i Gopa. Ucha Cymru, 2,560 o droedfeddi, 1,085 o fetra. Dyna ni, mi welwn ni William Lefyt yn agosau at y copa. Mae'n agosau at y 42 o funudau sydd yn amser eithriadol dda. Y llynedd mi gyrhaeddodd Ian Holmes ar enillydd y copa mewn 44 o funudau a gwibio hi lawr all wedyn mewn 21 o funudau. A felly y cyntaf i gyrraedd y copa
ydy William Levitt o dîm Lloegr. Mae o'n edrych ar ei oriawr ac yna mi welwch chi'r grisia. Mi gyffyrddith ar copa, mi eith o lawr y grisia ar ochr arall ac yna mi redith o drost y pad electronig. Dyma fo, William Levitt yn agosau at y copa, yn cyrraedd y copa mewn 42.50, ond yr amser ar y pad electronig sydd yn cyfri wrth gwrs 42, 56, 57, 58. 42, 58. Mae'n bosib gweld y bwlch yma na wan o'r shot yna. Di Rancon ddim hyd yn oed i cyrraedd y copa. Maen nhw'n pasio i gilydd. A just tu ôl yma na Tim Davies. Come on, Tim. Da iawn wir, braf iawn gweld Tim Davies yn y trydydd safle ac yn dal i fyny hefo Rancon. Felly Julian Rancon sydd yn cyrraedd y copa yn yr ail safle. Y flwyddyn dwytha Steve yn cyrraedd y copa mewn 42 ag 8. Mae o'n dipyn arafach lenni a mae o'n dioddant ydi. Yndi mae o, dim yn edrych yn cyffyrddus o gwbl. Mae Tim Davies o gwmpas yr un amser yn wneud o llynedd. 43-30 eleni flwyddyn dwytha, 43-46. Felly mae o fymryn yn gynt. A rwan ta, mae o'i weld yn rhedeg i lawr. Dwi'n meddwl fydd Tim tu ôl iddo am hir iawn. Mae'n mynd i ffasio fo'n syth. Mae o ffasio i fewn i'r ail safle. Dyma ni Malcolm Jones, rhif 3-3-5 yn rhedeg i fyny. All Moses ac Malcolm wrth gwrs wedi rhedeg ym mhob un o'r rasys a wedi cyrraedd All Moses mewn 44 o funudau, Steve. Dwi'n mynd edrych rhyw ddrwg na di, chwarae teg. Mae'n mynd yn dda iawn lle. Dwi'n meddwl bod Malcolm jyst yn cymryd ran i orffan y ras. Dwi'n sgynno ddim obeithio no ennill preis na'n byd. Mae jyst wrth i fod yn gwneud y ras yn lle. Dyma fo William Levitt. Levitt ar wyb yn dod i lawr. Yndi. Diddorol i weld bod William Levitt a Tim Davies ei amseroedd nhw llynedd yn debyg iawn i'w gilydd lle. Oedd William Levitt mewn 23-20 lle a Tim Davies mewn 23-28 lle. So mae'n mynd i fod yn ras rhywun. Ian Holmes, ia. Ian Holmes, welson ni fanna yn cyrraedd y copa mewn tua 45 a 15. Llynadd 44 munud, felly mae o ryw funud a chwarter y tu hwnt i'r amser yn ath o llynadd. Ellith o wneud y gwahaniaeth i fyny ar y ffordd i lawr? Posibilrwydd o hynny lle. Mae o redag i lawr yn anhygoel. Blwyddyn dwytha nath o redag i lawr mewn 21-38 lle ddyn o'r amseroedd ffasta erioed lle. Ond dwi'n meddwl bod William Levitt wedi cael digon o bwlch wan efallai cadw flaen Ian os ddim o flaen Tim. William Levitt ar y ffordd i lawr a mi allwn ni weld rwan y llwybr sydd o'i flaen o. Dyma o yn cychwyn i lawr o'r copa. Mi fydd yna ddipyn o redeg i lawr. Mae yna ddarn serth fel welwch chi fyna i lawr i bwlch glas lle mae'r llwybr wedyn yn cychwyn i fyny am garnedd ugain yn y fan yna ac yna heibio i lawr all goch, i lawr all Moses, i lawr gwastad foti, heibio llwybr hanner ffordd ac yna i lawr all pob cam trwy wal Hebron, heibio cader ellill, i lawr wedyn all y parc ac yna mi fydd yn ôl i lawr i gair ddôl. A dyna lle mae William Levitt yn anelu amdano fo. Yndi, mae rhaid i peisio i hyn, mae'n allweddol i peisio i hyn ar y bit yma. Mae mor hawdd i mynd off yn sydyn i lawr y bit serth yma, a wedyn colli egni at y diwedd y ras, lle mae'n lefel allan dipyn bach. Ond mae William Levitt i wneud y ras yma blaen, mae'n gwybod beth sy'n y blaen iddo, a mae'n mynd yn dda iawn. Mae'n mynd yn arbennig o dda, ac yn sicr Steve ar ddechrau'r ras, doedd o ddim ymysg yr enwa nag oedd yn cael i trafod Rinaldi, Holmes, Davies, Vaughan, ond oedd Levitt ddim yna. Na goed, ddim bach o ceffil tywyll. Oedd dweud mor dda blwyddyn dwytha lle, ond dydy ddim wedi gwneud lot mewn rasys lleol yn ystod y hanner gyntaf o'r blwyddyn lle. Dyna'r broblem fydd Levitt yn ei wynebu rwan, wrth gwrs ydy'r heddiw yna, chi hwnna'n fanna 5-7 ddim yn edrych lle oedd o'n mynd, ac mae hyn yn mynd i effeithio yn nhw. Yndi. Wel, ar y pwynt yna, mae pobl yn synnu bod redwyr ar y ffordd i lawr. Ar ôl yr ei gyntaf, oedden nhw'n dechrau arfer, oedden nhw'n gwybod i edrych allan amdano nhw. A dyma fod, dod i lawr all goch mae William Levitt. A dyna ni Tim Davies, rwan mae gen i fod dipyn o ffordd i ddal i fyny felly, does? Oes. Reit, dewch i ni weld be ydy'r sefyllfa o ran y 10 ucha. Dyma fo William Levitt, dyma ni'r 10 ucha. Levitt, Rancon, Davies, Rinaldi, Gatti, y ddau i dalwr. Yna Lloyd Taggart sydd i lawr fel rhif 6, tydi Taggart ddim yn rhedeg. Mark Crosdale, da ni'n credu sy'n rhif 6. Mattia Courtoni, Ian Holmes ydy'r rhif 8, Seb Shepley, mae'n ddrwg yna ydy'r rhif 6. Rob Hope yn 9, a Craig Roberts. Felly Tim Davies, tydi Alun Vaughan ddim yna o gwbl yna. Sy'n ei weld bod o ddim yna lle. Ond dwi'n meddwl gen Tim yr gallu cyrraedd hwn, a wedyn Ian Holmes, hyd yn oed bod o mor bell yn ôl, dwi'n meddwl o'r ffordd mae o'n dod i lawr, mae'r jans da bod o'n mynd i ddod i fewn.
A dyma ni, William Levitt, rhif 12 sydd ar y blaen, 50 munud wedi mynd, a mae wedi cyrraedd gwylod all Moses. Mae gen fo ryw 2 kilometr, 2 milltir a chwarter i fynd tan y diwedd. Mae o, Tim. Tim yn cyrraedd yna fo'r, mi welwch chi yn y pellter. Levitt yn mynd, mae Tim Davies yn ei weld o. Ydy'r bwlch yn cael? Dwi'n meddwl ei fod o, mae Tim yn dal i fyny o lle. Tim Davies yn illodd y ras yn 2002 a 2003 yn siomedig y llynedd yn gorffen yn bedwerydd, ond mi o'n y reswm tan yn y das wair ar ei ffarmo yn Snowdon wrth ymyl y Trallwng yn noson cynt. Ond Tim Davies, mae yna benderfyniad yn y fan yna. Oes. Dyma fo Rancon yn y trydydd safle yn dod i lawr all Moses, ac mae o weld yn eitha gofalus wrth ddod i lawr, yn tydi? Yndi, dwi'n meddwl bod ei wella redag i lawr, di wella nhw'n nadwy lle, ond di dal i'm yn mynd i dal i fyny efo'r blaenwyd yn hol. Levitt, fi fydd o'n gweld caffi hanner ffordd yn dod yn agosach. Ond mae'r bwlch yn cael, Tim Davies. Mae'r bwlch yn cael, mae'n olwg blinedig tipyn bach a William Levitt wan da. Yndi, mae'r llwybr yn dechrau mynd yn arw yn y fan yma hefyd. Rwan ta, lle mae Ian Holmes. Dyma fo, rwan ta, mae o yn cyrraedd gwylod all Moses. Y cwestiwn wrth gwrs, ellith o ddal y gweddill i fyny. Swn i byth yn deud na efo Ian, mae'n dyn mor profiadol yn ei redag, mae ei redag i lawr yn mor dda. Swn i byth yn deud bod o ddim lle, ond ar hyn o bryd mae'r bwlch yn edrych yn fawr iawn, ond gawn ni weld. William Levitt, 53 munud a 40 eiliad. 3 chwarter y ffordd. Mae o wedi croesi y mat, mae wedi plesio y caffi. Gwen ar ei wyneb o, dwi'n cymryd mae Gwen oedd hwnna. Ac mae'r llwybr yn eitha gwastad. Mae o'n edrych yn gyffyrddus iawn, yn tydi? Yndi, mae'n edrych yn gyffyrddus iawn. Te'n munud yn ffastach na llynedd pasio'r hanner ffordd yma na lle. Ond yn fama, mae o'n dyfod dechrau redag yn ôl. Mae o'n lefel allan dipyn bach, a mae dyfod dechrau muscles wahanol fan i cadw'r coesa mynd. Mi oedd o 2 funud yn gynt ar y copa na oedd o llynedd. O, dyna chi Tim Davies, rwan ta. Mae'r bwlch wedi cael yn sylweddol yn y fan yma, ac yn dyn wir. Dyna'r bwlch rhwng William Levitt a Tim Davies, a mae yna ras a hanner yma rwan yn ras Yr Wyddfa 2005. Oes. Dyma ni y trydydd safle, Alessio Rinaldi. Ie, yr ffefryn gan yr eidalwyr lle, ond dim bach ar reoli ar hyn o bryd lle. Da ni ddim yn gweld y lleill, maen nhw'n bellach i lawr y llwybr, dwi'n credu. Rwan ta, mae'r bwlch yn cael. Dyma nhw, Tim Davies, ydi o'n mynd i basio William Levitt yn dyn wir. Mae Tim Davies yn pasio William Levitt ar ddyrchog. Tyd yn dyflaen, Tim. Mae tua 2 filltir i fynd ar ôl mynd o dan pont hanner ffordd o fama lle. Mae o'n agosau, yn dyn wir, mae o'n agosau at bont hanner ffordd. Mynd o dan y bont hanner ffordd, mae yna 2 filltir, ia, Steve? 2 filltir a tua 1000 o droedfeddi i fynd o fama i lawr at y cae. Mae William Levitt yn trio orau sticio efo fo. So falle mae gennym ni ras. Dyma ni Tim Davies, y Cymro, 8 ar 20 oed, o'r Trallwng o Snowdon, y ffarmwr, o'r Snowdon wrth ymyl Trallwng, enillydd 2002, 2003, sydd ar y blaen. Tydi'r bwlch ddim yn agor. O, mi bron iawn i Levitt faglun yn fan yna. Mae hwnna'n sein o blinder ydi hwnnw lle. Mae'r ail waith rwan iddo fo'n neud o fewn yn munud weithiau'n tydi. Mae Tim yn amlwg yn mwy cyffyrddus na fo. Dyma ni y creaduriad bach sydd yn ymlafnio i fyny all Moses. 1-2-5 yn yna. Glenn Batchelor o Leamington. Rhif 2-7 yn rhedeg i fyny fan yna oedd Kevin Edgerton o Fancinion. A dyma ni Tim Davies. Ac unwaith eto, dewch i ni weld be ydy'r sefyllfa o ran y 10 ucha wrth i Tim Davies ymestyn i gam. Dyna'r sefyllfa ar yr hanner ffordd. Levitt oedd ar y blaen a Davies yn ail. Na, mi o'na 1 eiliad ar 10 o wahaniaeth rhwng y ddau. Mi oedd Rinaldi, mi oedd Rancon yna hefyd. Felly, o bosib rhwng y 4 yna? Posib. Swn i'n rhaid yn mhres. William Levitt, Tim Davies neu Ian Holmes. Dim yn siŵr os di rai Ewropeaidd yn medru hacio hi ar y rydfad lawr lle. O, mae yna obeithio'n gwirioneddol yn y fan yma, yn ras Yr Wyddfa 2005. Yn y 10fed ras ar 20 bod ni'n mynd i gael buddigwr o Gymru am y trydydd tro o fewn 4 blynedd. Dyma ni'r rhif 22, Paul Henri Valour o Ffrainc.
Ond dyma ni, Tim Davies. Tim yn edrych yn ffantastig yn fan'na, mynd I lawr am wal Hebron wan. Pan mae'n pasio trwy wal Hebron, mae yna 5 munud ish at y diwedd y ras. Mi oedd o yn drydydd ym mhencampwriaeth rhedeg mynydd Ewrop y llynedd yn cynrychioli Prydain. A mi o'i weld yn edrych yn gyfforddus iawn ac yn cael y gefnogaeth ar y ffordd I lawr. Mi fydd o yn agosau ar y ffordd nôl I lawr at wal Hebron. Dyna fydd y nod nesaf. Dyna fo wal Hebron, mae o trwy wal Hebron. Dyma chi'r bwlch, a mae'r bwlch yn ymestyn rhwng Tim Davies a rhwng Tim Davies a William Levitt. A mae'n resi ar Tim Davies bellach. Ti di newid fan do? O, dwi'n siŵr y bydd Rinaldi yna yn rwla. Tim Davies. Tim yn gweld y pentra wan, a fydd o'n gweld Llyn Padan, a fydd o'n dechrau gweld yr cae. Tim Davies. Cadar ellill ydy'r fan yma, a mae o'n cadw y cyflymder yn tydi. Yndi. Does am golwg blinter yn o gwbl. Rwan, hefo Llanberis, caer ddol a'r llinell derfyn o fel golwg. Mi fydd Tim Davies yn ymwybodol bod yr rhedeg mynydd ar fin gorffen a wyneb caled y ffordd I lawr at y parc yn agosau. Da ni'n dawel hyderus, mae Cymro sydd yn mynd I ennill ras Yr Wyddfa eleni. Mae wedi pasio pen y ceunant ucha. Yn y man, mi fydd o'n gweld pen y ceunant isa. Mi fydd y llethyr serth wedyn, ond mae o yn ymwybodol fod rhes Victoria yn agosau. I amser o y llynedd oedd awr 7 munud ac 14 eiliad. I amser gorau o Steve ydy awr 5 munud a 52 eiliad. Mi fydd o'n agos iawn at yr amser gorau. Awr a 5 munud ers gadael y Vic. Dio ddim o bosib yn mynd I gyrraedd amser gorau. Fydd o'n poeni dim ffeian am hynny. Mae o'n edrych yn gry, mae o'n edrych yn hyderus, mae o'n edrych yn gyfforddus. Mae'n edrych yn ffantastig. Mae Tim Davies yn agosau at gair ddol. Mae yna Gymro yn mynd I ennill ras Yr Wyddfa 2005. Da chi'n clywed y dorf yn cymeradwyo. Mae o'n troi I fewn, mae o'n derbyn y ddraig goch. Mae o'n rhedeg ar y gwair ac enillydd ras Yr Wyddfa 2005. Y degfed ras ar hugian. Y ffarmwr 8 ar hugian oed o'r Trallwng, enillydd 2002, enillydd 2003, mewn amser o awr a chydig dros 6 munud, ac enillydd 2005 wedi Tim Davies. Campus gan y Cymro yn ei wneud o mewn awr a 6 a ryw 40. Croeso nôl I Llanberis, ras Yr Wyddfa 2005. Mae'r enillwyr yn cyntaf ar ail efo fi fan hyn, bod yna gannoedd dal ar y mynydd. Ond dyma'r gŵr enillodd y ras am eleni. Tim Davies o'r Trallwng, awr 6 munud a 37 eiliad. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Diolch yn fawr. Sut oedd o'n teimlo, achos ti wedi ennill y ras yma, 2 gwaith yn y 4 blynedd dwytha? Ie, ro'n i'n teimlo'n ddrwg ar y ffordd I lawr, roedd fy stumog yn brifo, a mae traed yn brifo hefyd. O, ie. Sut oedd ti'n teimlo ar y top? Oedd ti'n drydydd ar y top ac yn ddian iawn, mi oedd ti yn yr ail safle, ac oedd ti'n gweld William o dy flaen di. Sut oedd ti'n teimlo adeg ynny? Ro'n i'n eitha hyderus o dal fo ar y ffordd I lawr, achos dwi'n nabod fo a dwi'n raso yn erbyn fo ar y blaen, a dwi'n nabod o gwybod dwi'n gallu dal fo ar y ffordd I lawr. So mae'n well gen ti yn amlwg rhedeg I lawr y mynydd yn ytrach na rhedeg I fyny, ond y flwyddyn dwytha, fe ges ti broblema cyn y ras efo'r das wair yn mynd ar dan. Ges ti ddim problema fel yna y flwyddyn yma? Na, dim eleni, diolch beth. Ac wrth gwrs, allwn ni ddisgwyl dy weld ti yn rhedeg y ras yma eto y flwyddyn nesaf? Dwi ddim yn siŵr eto. Mi fyddai'n weld. Ond mae'n siŵr bod ti'n teimlo'n falch iawn achos mi wyt ti nawr wedi ennill y ras 2 gwaith. Ie, rwy'n hapus iawn efo hynny, ie. Tim, llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Diolch. Mae William Levitt yn y gŵr oedd yn yr ail safle. William, many congratulations. I mean, it was a very close race up until the very end. Absolutely. I knew I had to go out hard. You know, the likes of Tim and the other guys, Ian and the Italians, went out really. We're going to go out quick. So I thought, well, my strength is hill running, and I gave it everything. You know, 3/4 of the way down. Just started to go in my legs. Perhaps I should have worn my terrain shoes rather than my flats, but hey, that's the way it goes, you know. Reit, mae'r 2 cyntaf wedi dod lawr yn barod, ond mae yna gannoedd dal ar y mynydd nôl â ni at Bryn felly. Ie wir yndyn, maen nhw'n dal I redeg I lawr y mynydd. Ac fel y gwelwch chi o'r lluniau yna, mae'n dal I fod yn braf yma. Maen nhw'n dal I gyrraedd y copa. Mae hyn athro hanes I newydd redeg trwy gyda llaw Eryl Owain o Glwb Betws Bro Machno.
ac ambell i redwr o Eryri yn fan yna, Steve, os ti'n Dewi Sinclair yn mynd trwy, ond yma newydd cael ei 60. 2-2-6 yn mynd trwy'r llun yn fan yna. Bruce Forshaw o Bridgewater, dyn tan. Ac hefyd, ambell un yn rhedeg yn ôl i lawr. Dyma un o'r merched yn dod i lawr rhif 500, dwi'n credu, oedd hwnna. 509, dwi'n meddwl. Amy Sheen. Rhif 8 yn dod i lawr. Angela Jones o Bontypool, sydd yn un o'r dair sydd yn y cyrrychioli Cymru. Mae ar just dod i lawr i gwylo'r all Moses yma na. Ia, diolch yn fawr i ti, Bryn. Julian Rancon o Ffrainc sydd wedi ymuno efo fi wan, a diolch i help Roland Evans fan hyn sydd yn mynd i gyfieithu ar yn rhannu. Julian, llon gyfarchiadau, pa mor siomedig ydy o Roland o fod wedi gorffan yn drydydd eleni a gynta yn ail y flwyddyn dwytha? Félicitations. Est-ce que tu es déçu cette année, en comparaison avec l'année dernière, de venir en 6e place? Oui, c'est vrai que l'année dernière j'étais 2e, cette année je pensais être un peu plus en forme. Je viens de faire 13e au championnat d'Europe, donc je pensais être en forme. Et je suis un peu déçu de ma prestation. Je me sentais pas un peu beaucoup fatigué, je crois que la saison a été longue. Mae o'n eitha siomedig y gymaru o flwyddyn dwytha, yn amlwg oedd o'n ail flwyddyn dwytha, a mae wedi dod yn drydydd yn cystadlaethau yn Ewrop leni. Dyn amlwg mae o'n siomedig, a mae wedi blino'n arw hefyd ar ôl y cwrs heddiw. Gofyn iddo fo hefyd, oedden ni falch iawn o weld o'n dychwelyd yma i Llanberis ar gyfer y ras y flwyddyn yma. Ydy o'n debygol o ddychwelyd ar gyfer y ras y flwyddyn nesaf? Nous sommes très contents de te revoir cette année. Tu vas revenir l'année prochaine? Oui, c'est gentil. C'est un plaisir de venir ici à Llanberis avec un public qui encourage beaucoup les coureurs. Et puis un parcours magnifique, donc oui, je reviendrai l'année prochaine. Diolch yn fawr iawn am y croeso. Mae'n falch iawn o fod yma yn Llanberis a'r croeso trwy'n galw mae'n gael gen bobl yn Llanberis a'r anogaeth maen nhw'n rhoi i bawb. Dyn mae wastad noffi dod i Llanberis ac yn edrych ymlaen i ddod yma eto. Oedden ni'n falch iawn o weld o. Julian, merci beaucoup. Llon gyfarchiadau unwaith eto. Dyna ni, Julian Ancon yn gorffen yn y trydydd safle, ond nôl â ni at y ras i weld pwy sydd dan y silw'r camera erbyn hyn. Diolch Gareth, wir llongyfarchiadau mawr i Julian Rancon. Buddigwr wrth gwrs Tim Davies, y Cymro o'r Trallwng, ac yn ail yn cynrychioli Lloegr, William Levitt, ond yn byw yng Nghymru, a fysa wedi gallu rhedeg dros Gymru. Da ni wrthi'n gweld rhai o'r rhedwyr sydd ar ei ffordd yn ôl i lawr wedi pasio heibio yr caffi hanner ffordd, neu 3/4 ffordd, ac ar hyd y gwastad foti, a mi fydden nhw'n falch, Steve, o weld y tir mwy gwastad a'r gwyneb y ffordd yn llawer iawn gwell hefyd. Mae'n dipyn haws o dan draed yma lle, ond ma'n gorau redag eto, ma'n gorau pwysio ei hunan eto yn lle gadael gravity yn mynd â nhw i lawr. Dyma ni un sydd yn diodda wrth ddod i lawr all Moses rhif 180 ac 8 Phil Davies o Gilgwri. Ac David Whiteside Thomas o'i flaen yn fan yna hefyd. Ac yn gorffan y ras rhif 110 ac 8 ydy Lewis Banton o Chesterfield yn cynrychioli clwb rhedeg ffordd Clawn. Mewn amser parchus iawn chwarae teg iddo fo. Mae'r pobl sy'n dod i fewn yn yr amser oedd yn dal yn parchus iawn. Rwy'n sy'n gwneud o dal lawr o hanner, angen clod o'r nachdi. Wel, efo fi ar hyn o bryd, dau eidalwr, Alessio Rinaldi a Silvio Gatti. Silvio, wrth gwrs, wedi rhedeg y ras sawl tro o blaen, ond mi ddechreuai efo Alessio. Roland, Alessio, yma am y tro cynta erioed yn cystadlu'n ras y Wyddfa. Sut mae'r ras yma yn cymharu o ran y rases eraill wedi cymryd rhan yn nhw? Allora, sei qua per la prima volta per la gara. Com'è per quanto riguarda le altre corse d'Europa? Direi che è una gara molto bella, una gara molto particolare, nel senso che è lo stesso percorso sia in salita che in discesa, spettacolare non solo perché oggi da su si vedeva tutto, ma anche per la gente che c'è, quindi direi che come gara è veramente bella. Mae'n ras anhygoel, gymaru ar rases eraill yn Ewrop, mae'n eitha unigryw yn y ffordd mae rhywun yn mynd i fyny ac i lawr yn un llwybr. Ac oedd yr olygfawr top heddiw yn anhygoel, rhywun yn gweld pob man ac oedd y pobl yn annog pawb ymlaen yn anhygoel. Go Bryn bod o'n cael cyfle i werthfawrogi'r golygfeydd yna, ond ar ôl i profed eleni, di'n debygol o ddod yn ôl y flwyddyn nesaf? Ha dovuto essere un po' difficile godere dei belli visti là in cima, però hai l'intenzione di rivenire l'anno prossimo? Senz'altro, perché è stata un'esperienza molto bella, in quanto anche l'accoglienza della cittadinanza e anche delle persone che ci hanno ospitato è stata veramente molto bello. Ringrazio gli amici di Morbegno e gli amici di Llanberis che hanno potuto far sì che io venissi qua e sicuramente è un'esperienza da ripetere.
heb os, mae o'n sicr o ddod yn man i ôl. Mae'r croeso wedi bod mor dwi'n galw, mae pawb wedi bod yn fendigedig o glen yma. A mae'n diolch yn arw iawn i bobl Morbenio ac i bobl Llanberis am edrych ar ei ôl o cymaint, so mae o eisiau dod eto. Mae Silvio Gatti fan hyn wedi bod yma sawl tro yn y gorffennol. Sut oedd y profiad eleni'n cymaru efo rhasys y gorffennol? Non è la tua prima volta qua a Llanberis, allora com'è stata questa volta per quanto riguarda gli altri gari? È andata un po' come gli altri anni a regola, è il terzo anno che vengo, la gara è bellissima, come dice lui la gente, l'ospitalità è bella, è andata abbastanza bene a parte la caduta e non vedo l'ora di festeggiare stasera. Mae wedi fynd debyg iawn i be ath i'n y blynyddoedd diwetha. Dyma'r drydedd tro iddo fo wneud o. Wedi yn anodd iawn, mae wedi disgyn ar y ffordd i lawr hefyd. Mae'n edrych ymlaen at y parti heno. Wel, gan i jyst dweud, croeso nôl i Gymru a gobeithio gan i weld y ddau ohonyn nhw y flwyddyn nesaf. Benvenuti in Galles e speriamo di rivedervi l'anno prossimo. Ok, grazie. Grazie, arrivederci. Wel, Ken Jones, mae ras yn dirwyn i ben unwaith eto'r flwyddyn hon. Cymro yn ennill y ras. Oeddech chi ddim yn fentro byddech chi'n meddwl yn mynd i ennill ar ddechrau'r ras, ond ydych chi'n falch erbyn hyn, dwi'n siŵr. Mae rhaid fi gyfadda, mae 4 blynedd yma ddim wedi bod ar ran o'r ras Wyddfa. Ond mae'r llyniad da ni wedi gael o'r mynydd mae hwn anhygoel. Yn coelio fath beth. Dwi'n rhoi wedi gweld y ras mewn 10 blynedd ar 20. Dwi'n meddwl fi wedi bod o'r cael ma'n ystod y rases blaenorol. Ac a gweld y ras ar y sgrin fel o pethau'n datblygu yn wych. A fe gawson ni eleni wrth gwrs ras werth chweil ynddo. O, ni ras da wed. Mi nath William Lefett, mi ath o'i fyny yn gyflym iawn wedyn o hynny. Plesio, siwtio Tim i'r dim, lle mae'n gwybod bod Tim yn dam ar lawr. Ac mynd fydd hynna ffordd mi ddoth Tim i'r brec. Ni efo falch iawn i weld o'n dod. Ken, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno fan ni unwaith yn rhagor. Da ni am bentro o Gaer Ddôl at y copa, at Lowri, a gweld yn union beth i'r sefyllfa yna ar hyn o bryd. Mae siŵr gen i Lowri bod na nifer fawr o bobl ar y copa erbyn hyn. Wel, wrth i'r redwyr ola gyrraedd copa'r Wyddfa sydd hanner ffordd, mae'r niwl yn cau o'n dan o ni. Mae wedi bod yn ddiwrnod anhygol fan hyn, felly oedd ddiwrnod i hwyl fawr. O, diolch yn fawr iawn i ti, Lowri. Ia, mae yna nifer go lew ar y mynydd yna o hyd, wrth gwrs. Ond mae'r enillwyr wedi cyrraedd ar gŵr cyntaf i groesi'r llinell. Oedd Tim Davies, y ffarmwr o Trallwm. Hwnnw'n gorffan efo amser o awr 6 munud a 37 ag eiliadau. Ac yn yr ail safle, William Levett, y gŵr yn cynrychioli Lloegr wrth gwrs, ond y byw yng Nghastell Nedd. Ac yn drydydd, y gŵr oedd yn cystadlu yma am y tro cyntaf, gŵr o'r Eidal Alessio Rinaldi. A dwi'n siŵr y bydd o ar ôl i brofiad y flwyddyn yma yn dychwelyd i gystadlu yma y flwyddyn nesaf. Ia, llongyfarchiadau i'r hedwyr yna ar y brig yn enwedig, felly Tim Davies o'r Trallwm. Llongyfarchiadau i bob un ddoeth yma i herio'r Wyddfa. Dwi'n mynd ama bod na ambell un dal ar y mynydd draw yn fanna. Dyna'r cyfan o Llanberis. Diolch i chi gyd am wylio. Nos da.